Pamiarsa, rahina Tumpek Landep kamargiang ngenem bulan apisan olih umat Hindu ring Bali, nepet ring rahina Saniscara Kliwon Wuku Landep sane pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Sang Hyang Pasupati. Ring rahina puniki, umat kaaptiang sida nglandepang idep saha mulat sarira ring tengahing nampenin bencana. Tumpek Landep pinaka galah majeng umat Hindu antuk mulat sarira mangdane sida anutin tur nulad ajahan agama. Budayawan Dewa Ketut Soma ngawewehin, pikiling rahina Tumpek Landep ring tengahing kahanan bencana, sane katampenin krama Bali wantah galah sane becik antuk eling ring raga. Ring sajeroning nampenin bencana sakadi banjir sane akeh ngawinang kramane seda miwah mamocol, sampunang saling melihang. Nglintangin landepin idep, kramane mangdane sida becik ngrerehang pamargi, silih tunggilnyane ngemit tur ngraksa becik kawentenan palemahan, watesin alih fungsi lahan sane sayan akeh ring Bali, sangkaning ngulurin indria, tur nenten nguratiang wesanannyane majeng palemahan sane mocolang krama. Lewat hari suci Tumpek Landep, jadikan sebagai momentum untuk mulat sarira di tengah bencana yang melanda Bali akhir-akhir ini. Jangan salahkan hujan, berakhir banjir, bahkan sampai menelan korban jiwa dan material lainnya. Tapi sekali-sekali belajarlah menyalahkan diri kita sendiri yang tak konsisten menjaga alam Bali. Contohnya, kadang kita buat aturan, apakah itu Perda RT RW, apakah itu DAS, daerah aliran sungai, dan seterusnya, yang menghabiskan anggaran besar, tapi kita juga yang melanggar aturan itu sendiri. Dengan mengizinkan investor, pengembang, dan lainnya untuk mengalihfungsikan sawah-sawah produktif atau sawah-sawah lahan dilindungi atau LSD, menguruk atau menyempitkan badan sungai, lalu membangunnya. Begitu juga kita hafal betul mengucapkan Tri Hita Karana. Tapi kita juga yang tak konsisten melaksanakannya dengan sungguh-sungguh. Kita juga tahu konsep Ulu Teben, tahu radius kesucian kawasan suci pada sebuah tempat suci, tapi kita juga yang melanggar dengan mengizinkan para investor untuk pembangunan daya tarik wisata, bahkan sampai pembangunan hotelnya itu, dalam bahasa Balinya itu ngungkulin pura. Makudang-kudang rahina miwah upacara sane kamargiang masyarakat Hindu Bali, silih tunggilnyane Tumpek Landep, wantah pinaka jalaran antuk ngentenin miwah ngelingang krama, mangdane sida becik ngemit kaseimbangan pantaraning umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, umat sareng palemahan, tur umat sareng umat. Tios pinaka tetamian, taler madaging pamargi sane maurip nglintangin parikrama serainan krama, antuk nyelametang alam tur maning kauripan. Juliana, Bali TV.